Tere, head sõbrad, armsad vaatajad, tere tulemast saatesse, kus me täna saame rääkima sellisel teemal nagu Iisrael ja kogudus. Kuna need kaks on omavahel väga tihedalt seotud, me teame, et Iisrael on Jumala valitud rahvas. Meie päästja sündis selle rahva keskelt ja kui Jeesus tõusis üles, siis sellest sai alguse kogudus, ehk sündis kogudus. Ja me teame, et Piibel räägib ka, et aegade täiusel saavad need kaks veel uuesti kokku. Seoses 7. oktoobri terroristlike rünnakutega Iisraeli suunas ja kogu selle konfliktiga seoses ja tulemusel on tõusatanud väga erinevad sellised arvamused ja seisukohad ja ma ütleksin isegi vastuolulised suhtumised just kristlaste seas. Ja täna siis meie oma külalistega soovime natukene valgust heita sellesse teemasse. Ja ma tutvustaksingi oma külalisi, kes kõik on ühel või teisel moel seotud Iisraeliga, Iisraeli kultuuri, poliitika, ajalooga, nii et on spetsialistid. Ja tere tulemast saatesse Mart Metsala, Peeter Võsu ja, tere. Ja Liidia Hõbesalu. Ja minu esimene küsimus ongi, et hakkame seda teemat siis niimoodi arendama alt üles. Lihtne küsimus kõigile, et mis on teie jaoks Iisrael? Et mida tähendab teie jaoks Iisrael? Isiklikult võib ka. Et alustame näiteks Mart sinust. No Iisrael on kõigepealt Kristuse sünnipaik, ta on Messia sünnipaik. No minu jaoks algab see sellest, et kui Jumal lõi maailma, siis ta kuulutas ühe osa sellest maailmast enda looja õigusega enda omaks. Ja see osa ei ole väga suur, aga ta ütles, et see on, selle ma võtan endale. Sinna ma panen oma vaimu hingama, see on see koht, mis mulle meeldib, see on minu nii-öelda hingamise paik. Ja see on Iisrael. Siis hiljem ta kutsus kõigi rahvaste seast enda jüngriks oma sõbraks Abrami, kellest sai Abraham. Ja ta tegi, kuna Abraham oli tema sõber ja oli talle ustav, tegi läbi kõik katsumused, siis ta tegi lepingu Abrahami ja tema järglastega ja tema lastest ta kasvatas siis selle rahva, kelle seast tõusis esile siis vabastaja lunastaja Messias, keda meie tunneme Jeesuse Kristusena, ehk võitud valitsejana. Nüüd me võime öelda, et noh, et Jumal, Aadam ei olnud ju juut, eks ole. Aadam ja Eeva ei olnud juudid, et nende sees olid kõik maailma rahvad. Et see on tõsi, aga teine Aadam on juut. Jeesus Kristus on juut. Ja me võime öelda, et oh, see ei tähenda, et noh, me oleme kõik, miks nimelt juudid peavad olema. Vastus on selles, et Jumal on valinud seda niimoodi teha. See vastus on ka selles, mida Piibel väga selgelt ütleb, et Iisraeli rahvas ja juudi rahvas ei ole paremad kui teised rahvad. Vastupidi Vana Testament, Jumal ägab seal korduvalt, et te olete hullemad kui kõik teised kokku. Jeesuski ei jäta seda ütlemata, et kui need imeteod oleksid sündinud Tüüruses ja Siidonis, eks ole, nad oleksid meed parandanud, aga te ei olete selline kangekaelne seltskond ja nii edasi. Aga sellest hoolimata, kui me vaatame tuleviku, siis Messia ehk Kristuse maailma valitsuse pealinn ei ole Moskva, ega ei ole New York, ega ei ole Pariis, ega London, ega Tallinn, vaid on Jerusalem. Ka taevane pealinn on Jerusalem nimelt. Nii et me ei saa öelda, et ei ole tähtis, sest siin on tegelikult lugu kahes väga suures asjas. See on Jumala ja inimkonna üheks saamise kokku sulamise lugu ja siin on Iisrael on võtme tähtsusega. Efesuse kiri ütleb meile teises peatükkis, et Jumal on väga selgesti võtmas nii-öelda südamest muudetud inimesed, südamel Jumala vaimu läbi südames ümber lõigatud inimesed ja siis ka samasugused inimesed juutide seast, nii juutide kui kristlaste seast ja ta teeb neist ühe uue rahva. Nii et lõppude lõpuks taevas lõpuks tulevases maailmas ei saa enam olema ei juutega mitte juute, aga pealinn on ikkagi Jerusalem. Ja väravad on ikkagi apostlite ja profetite nimedega, eks ole, suguharude nimedega. Nii et me ei saa öelda, et etnilisus ei ole oluline. Jumalale on etnilisus oluline ja ka Iisraeli etniline päritolu Abrahami järglastena on oluline.
sest et Abrahami poeg Iisak on tõotuse poeg. Iismael on ise tehtud. Ehk selles mõttes see on inimese enda tegu. Et selles mõttes teoloogiliselt me ei saa mitte ühelgi nipiga väita, et Iisrael ei ole oluline või et Jumal on nüüd mingisuguse asendus, nipi välja mõelnud asendusteoloogia või mingi sellise, sest Apostel Paulus kirjutab väga selgest Rooma kirjast, ütleb, et Jumal ei ole hüljanud oma rahvast. Väga-väga selgesti. Ja meie, tuletame ka meelde, kogudus, algkogudus, on puhtalt juudi kogudus. Ja juutidel oli tükki imestamist, Peetrusel oli tükki imestamist ja ta pidi kaitsma seda versiooni, et paganatel on ka sisse pääs kogudusse. Ja kui püha vaim langes kõige peale, eks ole Korneliuse juures, Peetrus ütleb, ega mina seda teha ei saa. See, ega mina ei teid seda, mis te minu otsa vaite. Ja siis nad olid suu ammule seal ütles, et tõesti, siis on Jumal paganatele ka, mitte juutidele ka annud sissepääsu Jumala kuningriiki. Ja nüüd täna me oleme vastupidise seisukohal. Me imestama, kas tõesti juutidel on ka sissepääs sinna, eks ole. Et see on, see meie teoloogia on nagu nii tagurpidi pööranud ennast. Nii et selles mõttes Uue testamendi ja Vana testamendi alusel need on mõlemas üks joon. Vana testament ennustab ette, mis uues saab olema ja mis tulevikus saab olema. Mitte mingil nipiga ei õnnestu Iisraeli kogudust lahutada. Ei. Nii et kui me oleme Iisraeli sõbrad, olla kogudus ja olla Kristuse sõber, tähendab olla Iisraeli sõber. Siin ei ole mingisugust, siin ei ole võimalustki olla keegi teine. Sellepärast, et ja seda on näha ka vaenlaste loosungitest. Palestiina loosung, eks ole, on ju see, et alguses tapame laupäeva rahva, ehk kes peavad sabatit laupäeval, ja siis pärast tapame pühapäeva rahva, ehk kristlased, kes peavad hingamispäeva pühapäeval, eks ole. Nii et nemad näevad meid ühtsena. Ja nüüd peaksime meie ise ennast sisemiselt lõhki kiskuma mingisuguse teoore pärast, mille sisuliselt puudub igasugune alus. See on väga õige, et tegelikult sinu jutust ka praegu järeldub, et Iisraelil on täielikult keskne koht läbi ajaloo, eks ju, et me ei ole, et ta ei ole lihtsalt teoreetiliselt püha maa ja see ja teine, et isegi maailma lõpp ei saa tulla enne ilma ütleme mitte enne vaid ilma Iisraeli riigita, sest nagu sa ütlesid, Jeesus tuleb tagasi Jerusalemma, mitte Eestisse, mitte New Yorki. Nii et tegelikult me peame hakkama rohkem mõistma seda Iisraeli sellist üliolulist rolli, mitte et me nüüd kuidagi üle tähtsustame, aga see on väga, see on ajaloo keskpunkt, ütleme nii tegelikult. Ja just ma rõhutan seda, et tegemist on Jumala valikuga. See ei ole inimiku valik ja see ei ole nii, et juudid on rohkem inimesed kui teised. Ei ole see, et nad on paremad inimesed kui teised või et nad on valgemad või sinisemad või triibulisemad või et noh. Et ma kujutan ette, et igale rahvale mingil määral hakkab see pähe, kui Jumal annab kellelegi selliseid tootusi nagu Iisraelil on antud. Kui eestlastel oleks selliseid asju räägitud nagu juutidel on räägitud, eestlased tunneksid ennast väga õhku täis. See on loomulik, see on inimlik reaktsioon. Aga Piibel ütleb, et selleks ei ole alust. Aga Paulus küsib, et mis on kasu juutiks olemisest ja ta ütleb palju kõike pidi. Sest et selle rahva kaudu sinna kuuluvad patriarhid, sinna kuuluvad profetid, nende kätte on antud seadus, Moosese läbi, eks ole, nendele kuulub seadus, nendele on lepingu tõotused, eks ole, ja mis tegelikult on juhtunud kogudusega või paganatega, paganad on Kristuse läbi pääsenud osaliseks Iisraeli kodakondsuse õigusteks või see on inglise keeles ta kõlab paremini, see on Commonwealth of Israel, see on siis Iisraeli rahvaste ühendus, võiks öelda niimoodi isegi. Et me oleme Kristuse vere läbi ja usu läbi saanud osaliseks sellest. Aga see ei ole, see on meile on see kingitus. Ja Piibel ütleb, et on olemas vaimulik seaduspära, et see, kes annab sulle vaimulike asju, sina võlgned talle oma materiaalseid ja muid asju. Ja sõnaga, seal on alati kahesugune, see on nagu kahesuunaline tänav. Ja lõppudalpeks, noh, minu mõelest üks kuulus pastor kunagi ütles väga ilusti, kui temalt küsiti, et miks sa Iisraeli nii armastad? Teatas, et aga kuidas ma ei peaks, et üks juud suri minu eest. Väga lihtne vastus. Ja see üle maailma, eriti veel lähiseda kultuuris, kui keegi annab oma elu sinu eest, siis sul on elu võlg või tänu võlg. Et see on eluaegne, selles mõttes, noh, ma ei saa midagi teha. Sinna see lihtsalt niimoodi on ja Piibel on nendes asjadest nii selge, seda ei saa kuidagi ümber lükata. Peeter, mis sinu seisukohti arvamus on? Jaa, ma ütlen täpselt sama, nagu siin Mart juba eelnevalt rääkis, et olen sellega täiesti nõus, et see on absoluutselt tõde, et Jumal valis selle maa eelkõige selleks, et sinna saata oma poja. Ja Jumalal ei olnud kiiret, ta päris pikalt valmis ette, umbes 2000 aastat, siis kui Abrahamile ta selle tõotus andis
ja eks seda kultuuri tekitada, see võtabki päris pikka aja, et see kultuur ei teki üle. Aga lisaks sellele siis sageli on öeldud, et no ja, et judaism ikka on erinev ja Kristus on erinev ja siis ma olen ikka mõelnud, et aga kus me siis selle Jumala sõna saime? Et kõik, mida Jumal on meile jätnud kirjaliku pärandina, see on ju tulnud meile juutide poolt kirjapanduna, et kogu piibel, nii Vana Testament kui ka Uus Testament ja see on, Jumal on annud selle teabe, selle kohta, milline on tema ja et see teave leviks selle rahva kaudu kogu maailmale. Nii et meil ei ole nii, et me eestlased loeme nüüd Kalevi poega ja soomlased Kalevalat ja juutidel on siis piibel, eks ole, et Jumala ilmutus. Ei, meil on Jumala ilmutus sellest, milline tema on, üldse me olemegi saanud selle rahva kaudu. Ja see on huvitav, et Jumala andis korralduse, et pane hoolega kirja kõik, et sa ei unusta, mis ma olen teinud. Et see, mida Jumal on läbi aegade teinud, et see teave tuleks kõigi rahvasteni läbi kõigi aegade just selle kaudu, mis siis see rahvas on kirja pannud. Ja ma olen mõelnud, et huvitav, et mitte ühegi rahva juures ei ole sellist geneoloogiat, nagu on juutidel tulnud. Aga miks nad on kõik kirja pannud? Sellepärast Jumal käskis. Teistel rahvastel Jumal ei ole käskinud kõik kirja panna. Mõni räägib küll, et no jah, teiste rahvaste puhul me teame ka, et seal on Egiptuse vaarod ja Hiinas on igasugused valitsejad. Jah, me teame killukesi siit ja sealt. Kuskil on kivi peale mõni kirjutis säilinud ja nii edasi. Aga juutide puhul me teame Abrahamist alates, me teame kõik. Kõikidest patriarhidest ja me teame geneoloogiat kuni Jeesusini välja on ja see on huvitav, et näed, on ka Uude Testamenti sattunud, et kõik on kirja pandud, mis kes kellele sündis ja siis me teame neid lugusid nende abikaasadest, lastest, nende lähikondlastest, olulisemad sündmused sel ajal, et tegelikult Jumal on selleks, et me teda tunneksime, on lubanud kirja panna sellel rahval ikka nagu tervik teose. Ja see on nüüd võib-olla minevikust ja kui sa küsid, et mis on minu jaoks tähtis, no ma olen kuidagi nagu hakanud mõistma seda ja sellepärast ma olen ka ise käinud päris palju Iisraelis. Nüüd üks aastat 5 või 10 tagasi keegi küsis, et kui palju kordi sa oled käinud, ma proovisin kokku lugeda, siis sain mingi 50 ja rohkem ja nüüdseks juba ma ei tea, tähendab, et see ei olegi enam tähtis, aga lähen alati, kui on põhjus sinna minna, lähen hea meelega ja lähen sinna alati silmad lahti, et hoida nagu silma peal sellel, mida Jumal on nüüd tegemas ja et selle kaudu nagu aimata või natukenegi mõista, et kus me siis nüüd selle ajakella peal oleme, et mis on Jumala plaanid ka edaspidiseks. Nii et nii selles suhtes, mida Jumal on selle rahva kaudu meie nii toonud kogu see pärand, aga teine asi on ka see, et Jumal ei ole seda rahvast või oma plaani nagu kuskil pooleli jätnud, et nii Vana Testament kui Uus Testament räägivad, et Messias tuleb tagasi, nii apostlitegude alguses, nii nagu te nägite, teda lahkuvat, ütles ingel, samal kombel tuleb tagasi, Õlimäele, ta jalad seisavad, Sakaria ja Eseekiel räägivad sellest, mis siis juhtuma hakkab, kuidas Õlimägi lõheneb pooleks ja templimäelt hakkavad veed voolama Surnumere suunas ja Surnumeri muutub kalastatavaks osaliselt ja osa jääb soolaseks, et oleks soola, aga siis seda osaliselt, ühesõnaga kalastatavat vett ja osaliselt täiesti soolamerd, nüüd viimase paarikümne aasta jooksul on see võimalik, kuna Surnumeri on muutunud 2 mereks, 2 erinevaks basseiniks, et sel ajal, kui prohvetid neid asju rääkisid, siis oleks olnud võimatu. Et me näeme, kuidas aeg on läinud edasi ja kuidas profeteeringud muutuvad võimalikuks nii kaua kuni järsku midagi taulist ka juhtub. Et minu jaoks ongi see, et hoia silma peal ja sa näed, mida Jumal on tegemas. Ehk, oota, Mart, enne kui ma sulle annan sõna, ma veel võtan kokku, et ehk Jumalal oli vaja rahvast, kelle kaudu esitleda ise ennast ja suhelda maailmaga.
Eks ju? See on ka minu point. Ja üks mõte veel, et ja mitte see, et paljud heidavad ette ka meile, et miks te neid juute ja Iisraeli rahvast kuidagi üles tõstate, aga ilmselt see oleks võinud olla ka ükskõik mingi teine rahvus. Aga Jumal leidis ühe ustava inimese ja tema leping sai tehtud Abrahamiga. Ehk sealt sai siis algus, et see oleks võinud ka olla üks kõik teine, kõigi teine rahvas. Et see ei ole nagu, et need juudid olid kuidagi paremad või nagu sa Mart ütlesid, eks ju? Ja ma annan sulle nüüd üle. Ma ei taha muud, kui võtan selle asja, mida Peeter juba mitu korda mainis erinevatel versioonidel. Ega sina... aga ütleme, põhiline üks joon on siin sees ja see joon on see, et Iisrael on mudel rahvas. Ja sina ütlesid väga täpselt, Jumal tahtis ühte, tal oli vaja rahvast, kes oleks nagu näidis rahvas. Mis juhtub, kui teha nii, kui, mis juhtub rahvaga siis, kui nad on Jumalale kuulekad? Ja mis juhtub siis, kui nad ei ole kuulekad? Et see, mis juhtub Iisraeliga, nagu ka Uus Testament ütleb, et see, mis on nendega juhtunud, on meile õpetuseks ja näidiseks. Et kui me hülgame Jumala, siis mis juhtub nendega, see on nendega juhtunud ära ja see juhtub ka siis meiega. Et selle tõttu meil on võimalik lugeda Vana Testamenti ja näiteks hinnata nende tunnuste alusel ka näiteks oma Eesti Vabariiki täna, näiteks või Euroopa Liitu või mida tahes. Sõnaga, me peame nägema, millistel alust oli Jumalt kohul mõistab, eks ole, ja need mõõdud, eks ole, ja standardid on seal antud ja Jumal on nii-öelda selle kaudu esitanud nii oma, nii-öelda oma reegleid, aga ühtlasi oma armu ja halastust. Ja selles mõttes see, et kas või see, et Iisrael täna üleüldse olemas on, on täiesti üleloomulik nähtus, sellepärast, et nad pillutati laiali kõigi rahvaste sekka, maa jäi lagedaks ja laastati, see muutus kõrbestus täiesti, eks ole, kuna seal rajuti kõik muud maha, puudu maha, eks ole, ja nii edasi, keegi ei tahtnud seda maad enam, ühesõnaga, see oli mingi, noh, lootusetult see rong oli nii läinud, et rööpad olid ka üles võetud ja enam midagi ei olnud. Ja siis ütleb, Jumal oli juba ammu enne ennustanud, ütleb, et aga ma uuesti tuletan meelde, pöördun tagasi, eks ole, teie juurde valin taas Iisraeli, ütleb Jumal. Eks ole? Ja me näeme, et üle 2000 aastaligi on uuesti sündinud äkki Iisraeli riik, mis on täiesti hämmastav. Ja ma saan aru, et suur hulk inimesi kaasartud, üks hulk ortodoksid juute ütlevad, et see on ikkagi ilmalikas ja see ikka ei ole nii, et see ei ole ikka see messiariik, mida me ootame sellepärast. See on saatanast ja meil on hea meel, kui selle riigi läheb halvasti ja nad teevad koostööd kõik nende Palestiina terrororganisatsioonidega. Noh, me võime öelda, et nad on ühtepidi petetud usufanaatikud. Aga täpselt samuti on ka kristlaste seast esi, kes ütlevad, et ah, mis jama, mis Iisrael, mis asja. Ja me nüüd tuleme oma arusaamadega, ma ei tea, millest mingistest nii-öelda tänapäevastest normidest, eks ole, ja hakkame seda siis hindama ja jätame täiesti kõrvale selle, et see, mida me tegelikult arvustame, see on ju sõna otsuses mõttes ime. Ega see siis ilma Jumalat olla ei saa. Neil ei olnud ei majandust, neil ei olnud õiti riikigi, neil ei olnud sõjaväge, kui 6 riiki ründasid neil neid ühe korraga. Ja see, et nad alleseid, no sellist asju ei juhtu maailmas. Et me näeme sisuliselt, nagu vaataksime, et vesi voolab üles mäge ja kõik on sellega harjunud. Me ütleme, no et see on see vesi, mis voolab üles mäge. Tegelikult vesi ei saa üles mäge voolata. Sa ütlesid praegu, et 6 riiki ründavad ja siin oli see esimene küsimus ka, et mis Iisrael sinu jaoks on. Et vaad Iisrael on koha kostnud, välja kostnud. Kui ma olin nõuka ajal koolilaps või olin noor, koolinoor, eks ju, ma ise ei teadnud Jumalast midagi eriti ja ma mäletan, et Krapp seina peal rääkis kogu aeg, et Iisraeli sõjaardid tegid seda ja tegid teist. Ja siis, kui nüüd tagantjärgi mõelda, et see oli see aeg, kui oli see kuuepäevane sõda. Ja mitte, et Iisraeli sõjaardid tegid seda teist, vaid 6 riiki ründasid Iisraeli, väikest Iisraeli. Ja tagantjärgi me mõistame seda. Ja kui me räägime nüüd nendest lõhenemistest, mis on, see aeg ongi käes praegu, seda on ennustatud ja need on päris karmid asjad, mida on ennustatud ja mida Piibel räägib, aga mida Jumal tahab, et me teaksime ette, need asjad sünnivad meie silmadel ja et me saame näha seda Iisraeli pealt. Ja et kogudustes on tõusnud üha ägenev vaidlus Iisraeli rolli üle ajaloos ja samamoodi paljud arvavad, et on ainult see, et nüüd on ainult see vaimulik Iisrael, kes siis on see kogudus, eks ole, ja see toob sellist lahkmeelt on toonud.
kogudusse. Mõned tunnistavad ainult maist juutlust, noh, nagu te siin rääkisite, eks ole. Ja öeldakse, et noh, Jumal on tegelikult lepingu lõpetanud Iisraeliga, kuna Iisrael hülgas Jeesuse. No see on jutt, mida räägivad praegu ka päris tuntud autoriteedid. Ja vaelane püüab siis seda kasutada, et tuua see lahkmeel sisse. Aga me teame seda, et praegu on just see aegus kogudus, ehk siis meie teiega, eks ju. Meil peab olema aru saamine sellest, mis tegelikult toimumas on. Et kui 2000 aastat enne Kristust Jumal tegeles juutidega, ta õpetas neil oma seadusi ja teid, siis 2000 aastat peale Kristust ta tegeleb ju kogudusega. Ja sellepärast on juudid ajutiselt kõrvale jäetud, sest kus meie muidu oleksime, eks ole ju? Et see on, me oleme võlglased, nagu sa ennem ütlesidki, eks ole. Ja see on praegu toimub see juutide tagasi pookimine nende enda puu külge, et need kaks saaksid üheks uueks inimeseks, kogudus ja Iisrael. Ja ma olen just mõelnud, et mis moodi Jumal on kuidagi korraldanud seda Iisraeli riigi taas sündi ja siin juba sai nimetatud paar korda, aga minu arust see on ka hämmastav, mis moelda selle kokku tõi. Üks asi on kõigepealt, et ma ei tea ühtegi teist riiki, kus rahvas oleks olnud ilma riigita 2000 aastat ja siis tuleks tagasi ja siis sünniks riik taas. Et ühesõnaga laiali pillutatud. Ja oleks neil see 2000 aastat veel mingisugunegi maalap olnud, kus nad oleksid olnud rahvana koos. Aga nad olid täiesti üle maailma laiali ja siis nad ei alustanud uue riigiga, vaid nad neil taas sündi siis on, nii nagu meil Eestigi, eks ole, aga meie Eestimaa oli 50 aastat ära ja vaata, et ka juba kahtlane, kas me suudame taas sünnitada oma riigi, aga igal juhul Iisrael pärast 2000 aastat, no me teame, Liivimaa rahvas jäi natukene liiga kauaks ilma riigita ja nüüd ei ole enam liivlasi nii palju, et oma riiki taas sünnitada või näiteks Ingeri maa ja me teame oma ümbruses 100 aastat ja see rahvas on laiali läinud ja seda enam ei ole, aga et nad taastasid oma riigi ja see on huvitav, et nad isegi taastasid kõik oma riigi nagu sellised sümboolsed nagu need riigi osad või riigi aparaadi, et Knesset, nii nagu Nehemia pani 120 inimest ja seekel raha ühikuks ja isegi heebrea keel, mis ei olnud kellelgi kodukeeleks enam, noh, ta oli sünagoogides, ta oli küll jah, vaimulik keel, aga et see taastati ja kui sellel maalapil, mille siis Iisrael lõpuks endale sai ja nii nagu sa nimetasid siin ka, et üsna suurte võitlustega, et sellel maalapil elas umbes sajand tagasi kuskil 600 000 araablast, ei olnud ju mingisugune suur hulk, seal elas mingisugune 150-200 000 juuti, kes olid tulnud sinna ka üsna hilja aegu, tähendab 1800 teisel poolel 19. sajandi teisest poolest hakkasid need alia lained, ja hakkas rahvuslik ärkamine, no see teeks natukene selle saate liiga pikaks, kui sellest nüüd täpsemalt räägiks, aga see oli ime, kuidas Jumal hakkas vähe haaval tuhandete ja kümnete tuhandete kaupa sinna inimesi tooma ja siis lihtsalt juudi riik taas sündis ja nii imeliselt, et kõik ümberkaudsed Araabia maad ei suutnud seda lämmatada. Iisraeli riigil ei olnud ju relvastust. Ei olnud sõjaväge, ei olnud isegi majandust, ei olnud midagi. Mitte midagi ei olnud. Ja kui nüüd mõelda nendele sõdadele, mis olid iseseisvus sõda, oli täiesti Jumala ime. Nad sõdisid iseseisvus sõja ajal 1948, nad sõdisid täiesti uskumatult kivide ja kaigastega ja siis, kui nad selle võitsid, ühesõnaga, kui nad said natuke rohkem maad ja minu arust see on ka üks huvitav areng, mis moodi nad, kui ÜRO lõpuks siis mitu korda jagas ümber, neil oli kõigepealt oli mõeldud Balfuuri deklaratsiooniga 1917 oli mõeldud ikkagi Jordanist kuni
kuni Vahemereni, see pisikene maalap, poole Eesti suurune, siis seda omakorda jagati ja sinna taheti keset seda maad tekitada siis veel üks riik. Et see on täiesti uskumatu, kui, et kui see ei oleks vaimulik võitlus, siis nii rumalasti ükski riik ei mõtleks, et sinna teha veel üks riik. Aga igal juhul see riik taheti sinna keskele tekitada, aga siis pärast sõda oli neil natuke rohkem kui ÜRO oleks neile annud 47. aastal, kui see otsus langetati. Ja siis kuue päeva sõda siis suurendas jälle nende maa ja siin on näha, et juudid oleksid leplikud ja nõus olnud ka väiksematega, ka kõik pool ära andma, üks kõik, et tekitame oma riigi ja siis tulevad araablased, ütlevad, et ei, meie ei ole sellega nõus ja lõpuks nad ei ole ühelegi lepingule ka alla kirjutanud. Tänapäeval räägitakse nüüd just selle kaasasõja raames räägitakse ka sellest, et no jah, et Oslo lepete puhul ju ikkagi lepiti kokku, ei midagi ei lepitud kokku, Oslo lepet jäid alla kirjastamata ja mitte, et juudid oleks jätnud alla kirjastamata, et tegelikult Arafat ei kirjutanud alla ja ühesõnaga see ei täiesti kokku lepeta see asi ja juudid ikkagi hakkasid tekitama sinna Palestiina autonoomia alasid, hakkasid andma maid ära, küll siis Jeeriko anti ära ja Betlem ja Ramalla ja Gaza anti ära. No Gaza anti natuke hiljem, aga see anti terve tükkina. See mudel on sama. Ja kui mujal jäi veel Iisraelil mingisugune võimalus siis minna korda looma, et kui nad väga palju seal terroritegusid teevad, siis Gaza anti täiesti ära. Nii et see jutt, nagu ÜRO peasekretär nimetas, et pärast sellist ränka okkupatsiooni me üldse ei imesta, et nad hakkasid sõdima Iisraeli vastu. Aga ma ei tea, kus maailmas ta siis elas see ÜRO peasekretär, sest tegelikult Gaza ei olnud okkupeeritud. Gaza anti loovutati täiesti ära ja sinna ei jäänud ei Iisraeli turvat, ei Iisraeli administratsiooni, mitte midagi. Ega ka siviile mitte. Ja viidi ka kõik juudid ära, nii et sellest sai juudi vaba ja viidi ka kõik surnud juudid elavatele juudile lisaks. Et ühesõnaga surnuajad ka tehti tühjaks, et neil ei oleks enam asja sinna oma surnuid leinama minna. Et ei oleks konflikti. Et ei oleks konflikti, nii et kui me räägime okkupatsioonist Gaasas, nagu väga paljud praegu see, nagu sellise araablaste suured kaitsed räägivad, siis Gaasas ei olnud okkupeeritud. Aastast 2005 oli ta loovutatud, et looge endale unistuste riik siia, meie enam asjasse ei puutu, aga loomulikult, kui sealt hakkas rakette tulema, siis loomulikult Iisrael hakkas ennast kaitsma ja see tara, mille nad sinna ette ehitasid, see on alles mõne viimase aasta leiutis. Et tegelikult seal polnud ka tara vahel ja tänase päevani on käinud Gaasast Iisraelist tööl ka araablasi üsna palju ja neid on ikka paarkümmend tuhat käinud kogu aeg tööl. Et isegi nüüd on praegu veel pärast seda rünnakut on jutt, et nad ikkagi umbes 6000 on ikkagi lubatud veel tööle neist. Et tegelikult see on uskumatu, et Iisrael vaatamata sellise rünnakutele ja vaenulikkusele, ta võtab neid ikkagi nagu vastu ja tegeleb ja see humanitaarne pool on Iisraelis väga hästi arenenud. Ja tegelikult kõik need argumentid, et Iisrael on nagu oleks provotseerinud seda, ei, need ei pea paika, sest tegelikult Iisraelil ei olnud enam asja sinna ja nad ise, noh, see on Hamasi ka üks alusdokument, mis ütleb, et nende olemasolu eesmärk on hävitada Iisrael ja selleks nad on ka tegutsenud. Sulle ka enne, kui läheme järgmise teemaga. Ja mul on üks asja on see, et just see, kui sisuliselt küüditati juudid Gaasast välja kõik, see oli Iisraeli sees väga kibe koht. Sest inimestelt võeti ära nende kodud, inimesed, no see oli, neil oli ju ajalugu seal ja nii edasi kõik, kui Peeter ütles ka kalmistud, eks ole, et selle Iisraeli sisene diskussioon oli äärmiselt valus.
ja ütleme, see valitsus on nõus olnud tegema selliseid asju selleks, et võiks siis araablastel olla see oma riik. Tehke nii, nagu teile siis nüüd meeldib. Looge see oma riik, eks ole. Juuda ja Samaaria, mida nimetatakse täna millegi pärast läänekaldaks, need on ju Iisraeli alad, see on Juuda ja Samaaria, see ei ole mingi läänekallas. Et isegi, aga seal ka ei olda rahul. See on parim osa Iisraelist, võiks öelda. Ja, no just, et ja kui sa vaatad nüüd ajalugu, siis kui ma kuulen uuesti seda kahe riigi lahenduse juttu, siis mind ajab see juba täiesti nagu ambaid kiristama just selles mõttes, et kui mitu korda on neile seda pakutud ja iga kord on vastus ei. Ja siis järgneb jälle mingi sõda, mingisugune tapmine, mingi terror, eks ole, ja siis pakutakse jälle uuesti ja ikka on vastus jälle ei. Ja ükskõik, mida sa neile annad, see muutub mitte mingiks normaalseks riigiks, vaid muutub ainult terroriplatformiks. Ja kusjuures väga oluline on vaadata siin, mida teeb näiteks ka islami usuline riik, näiteks Egiptus. Mida teeb Egiptus? Egiptus täna kindlustab oma massiivsed turvad ära Gaza ja Egiptuse vahel ja nad ei taha kuuldagi, et nad võtaksid sealt palestiinlasi ajutiselt ükskõik milliseid sealt. Sest et neil on traditsioon, inimestel, palestiina inimestel on, või siis ühesõnaga nendel araablastel, keda me nimetame palestiinlasteks, nad on olnud Jordaanias, kui Jordaania võttis nad vastu, siis mis juhtus, hakkasid toimuma riigisisesed terroriaktid, pommid, mitu riigipöörde katset oli ja kuningas Hussein üritati vähemalt kaks korda tappa. Siis sellel puhul sai Husseinil nagu sellest asjast nagu siiber ja ütles, visake kogu see kamp välja, eks ole. Löödi nad Egiptusesse, Egiptuses hakkas sama jama olema uuesti. Jälle visati nad sealt välja, ühesõnaga. Ja ühesõnaga, miks ükski moslimi araabi riik, mis on ju sama etniline asi, sest palestiinlasi sellist rahvust ei ole olemas, ei ole ka kunagi olnud. Et selles mõttes, miks sama etniline koosseis, sama usu taust, ei taha keegi, araabia maad nagu, ei meie neid ei taha. Ja nüüd äkki eurooplased peaksid neid vastu võtma. Ja kus olles eurooplased on neid vastu võtnud, ameerikasedki on neid vastu võtnud. Ja praegu ma just lugesin üleeile ühte raportit, mis ütleb, see oli mitte küll otsene, aga üsna kõrgel oleva Ühendriikide poliitiku tsitaat, et Hamas on kasutanud ja teised terrororganisatsioonid on kasutanud seda praegust seda Mehiko kanalit, kus lõuna osariikidest on vaba immigratsioon sisuliselt. Inimesed rodudena tulevad ja tulevad Ühendriikidesse ja nad ütlevad, et nüüd on tõsiselt on oodata suuremaid terroriakte USA suurlinnades. Et see võib täiesti hakata olema, sest et need inimesed on sisse imbunud ja nad teavad seda, et Iisrael üks peamine toetaja on Ameerika. Ja et nõrgestada Iisraeli on vaja nõrgestada ka Ameerikat, eks ole. Ja nii edasi. Nii et selles mõttes see lugu plus, kui me räägime sinna Iraani veel seda osa, eks ole, ja Iraani tagant omakorda veel Venemaad, eks ole, siis hakkab see pilt nagu mõjuma hoopis teistmoodi. Ja mis viimasel ajal on muidugi huvitav, on see Türgi retoorika. Mida Erdogan on öelnud, eks ole, ja kas või on ka märgiline see, et parlamendi saadik, kes väga vihaselt Iisraeli vastu sõna võttis, eks ole, kukkus maha suulisel samas, eks ole. Et see on ka, noh, tuleks tõsiselt võtta. No ja, Erdogan mäletab väga hästi, et just. Türgi impeerium oli seal 400 aastat. Just. Teab nagu nüüd seda endomaks ja just. Ennast peab uueks Türgi sultan. No, aga no nii ta on. Aga ma mõtlen just, oluline on siin see, et siin on üks teine punkt veel. Iisraeli kritiseerijatel on sageli see punkt, et Iisraeli loomine ja eksistents ei ole nii ilusasti nende meetoditega, siidikinnaste ja kõigi õigete nüüd kontseptsioonidega, nii nagu nendele meeldiks. Ja sellepärast see ei saa olla õige, kuna see mulle ei meeldi. Ja kuna see ei ole minu retsepti järgi tehtud, siis see kindlasti ei saa õige olla. Ma mõtlen, et kuna on kasutatud sõjalist jõudu, kuna on inimohvreid, kuna kaasas selle asja sees on olnud, no ma mõtlen vist kõik sulelised ja karvased, kes üleüldes olemas on. Kui me loeme kokku mingid vandenõud ja hakkame vaatama siin rahvusvahelisi pankureid ja vabamüürlasi ja igasugust muid salaühinguid ja kõike, mida me kõik oskame öelda, kogu see punt on seal kuidagi ühtepidi või teistpidi otsapidi sees. Aga me peaksime mõistma seda, et enne kui me nendest asjadest väga närvi läheme, Jumalal on kombeks teha selliseid asju,
et ta võtab ja kasutab ära kõike seda, mida ka vaenlane teeb. Ja väga tihti ta laseb vaenlasel ehitada suured asjad ja väga nagu ulatuslikud asjad valmis ja siis teeb ühe pisikese krõksu ja see kõik hakkab tööle tema kasuks. Ja see on huvitav, et võtame kas või messiaga, eks ole. Saatan ütleb, et see on pärija, tapame selle ära, siis jääb pärand meile. Ja ometi, mida põhjalikumalt Kristuse kõri läbi lõikab piltikult öeldes, seda põhjalikumalt on see tema enda kõri, eks ole. Ja kes tegi? Ise tegi, eks ole. Jällegi, et see on nii, nii kummaline, kuidas Jumal seda kasutab, et meie ei paneks kunagi kokku selliseid asju oma vahel. Ja ma saan aru, et inimestel tekivad nii-öelda seede häired, kui nad ütlevad, aga kas nemad olid ka seal sees? Ja Jumal on kompleksi vaba tüüp. Täiesti kompleksi vaba tüüp ja ta kasutab kõike. See ei tähenda, et ta kõike heaks kiidab, aga ta kasutab kõike. Nii et selles mõttes, kui me tahame Jumalat mõista tema tegutsemist ka Iisraeli puhul, siis meil tuleb sellest aru saada. Teine asja on see, et noh, kui me võtame kas või Mossadi või võtame mingisugused muud asjad või Iisraeli sõjaväe või sõjatööstus või mis iganes. Ja üks Iisraeli emigreerinud juut ütles mulle, et täitsa väga huvitav iseloomust, täitsa, et minu kodumaa on üks tohutu suur sõjamasin. Et kõik on nagu sõjaks nagu valmistunud ja kõik see siviilelu on riputatud selle sõjamasina külge. Niimoodi. Ma ütlen, et aga täiesti õige, ma olen taga nõus. Ma ütleks, aga see on ainus võimalus ellu jääda. Selles keskkonnas seal ei ole teist võimalus. Seal ei ole niimoodi, et meil on muidu ilus tore elu, aga mingid kaitsejõud on ka kuskil natukene. Need ei oleks olemas täna, kui see ei oleks. Aga just, et see, et me hakkame kritiseerima neid asju kristlastene, oi, et see ikka ei ole niimoodi, võibolla peaks köörema teise põse. Iisrael tegelikult on teist põske keeranud. Ma võtan kas või terve, kui ette sa vallutad kuuepäevases sõjas, sa vallutad terve Siinai poolsaare. See on kaks korda suurem. See on kaks korda suurem kui Iisrael. See on meeletu territoorium. Ja siis sa pead rahu läbi rääkimise, sind rünnanud riigiga, Egiptusega. Ja ütled, okei, et me tahaksime teiega rahulikult elada, me anname selle teile tagasi. Lihtsalt. Kas sa kunagi oled ajaloos midagi niisugust näinud? Et lihtsalt täiesti hämmastav. Ja kogu see käitumine, ma mõtlen, seda teise põse pööramist on nii palju, aga meie elame nagu Iisraeli suhtes vaenuliku propaganda keskkonnas. Ja selles mõttes need sellised detailid ei jõua peagu kunagi inimestele. Ja lähemegi siit edasi kohe. Et tegelikult juba osaliselt me juba hõlmasime seda teemat, mis ma nüüd tahan järgmisena tuua sisse. Et me oleme kõik nõus, et juudid ja Iisrael on Jumala lepingu rahvas. Aga mõned arvavad, et kuna juudid lükates ära Jumala poja, astusid lepingust välja. Et nüüd tulebki järgmine küsimus ja tahaksin, et kuidas te kommenteerite seda mõtet, mis on kõlanud siin sotsiaalmeedias. Et tänapäeva Iisrael on ilmalik moodustis ja sellel ei ole Jumala pääste plaaniga midagi tegemist. Küsimus on, kas Iisrael on jätkuvalt Jumala lepingu rahvas või peaksime meie oma suhtumisi ja hoiakuid siis nagu kohandama vastavalt sellele, kuidas Iisrael käitub ja kas Iisraeli käitumine on nagu vastavuses rahvusvahelise õigusega, et Liidia näiteks. Mina ütlen lühidalt, ma jätaksin just väga huvitav on see, kuidas teie räägite, aga mind ajab muigama see ilmalik moodustis, et siin vaata roomlastele 11. peatükis me saame tegelikult ju pildi, et Jumal kunagi ei jäta oma rahvast ja ei ole teda kõrval heitnud ja siin on väga selgelt öeldud, et Rooma 11:25 kuni 27 vennad, ma ei taha ju, et teile jääks teadmata see saladus, et teie poleks eneste meelest targad, et Iisraelile on osaliselt tulnud paadumus, kuni paganate täiskogus on sisse astunud. Ja nõnda pääseb lõpuks kogu Iisrael, nagu on kirjutatud, Sionist tuleb vabastaja, tema kõrvaldab Jaakobist Jumala kartmatuse ja see on minu leping nendega, kui ma kustutan ära nende patud. Ja just see ilmalik moodustis, et ma nüüd... Ehk see leping, kas see leping kehtib veel täna? Jaa, ma just mõtlen, et siin Mart juba nimetas päris alguses, et ega Iisrael ei ole olnud ju kunagi väga Jumala kartlik. Et tegelikult, kui me
kui me toetaksime kogu selle teema sellele, et kui hea ja jumalakartlik on juudi rahvas, siis me võiksime tõesti öelda, et ei, ega nad ka tänasel päeval ei ole. Aga ma ütleksin sama, et ka ei profetite ajal ega Jeesu ajal ei olnud ju juudi rahvas millegi poolest selline mudel rahvas, vaid nad olid ikkagi, jumal pidi nende kohta langetama ikkagi sellised väga karme otsuseid. Väga... Just ette seda, et Iisrael see vasturünnak on väga ebaproportsionaalne, et see, mida Iisrael teeb praegu kaasas, et see on nagu no, üle... Rahvusvahelisi õigusi üle. Et kõigepealt on see, et jumala standardid ei ole just sellepärast seda lepingut pidada, et nad oleksid nii head, et nendega saab lepingut pidada, vaid pigem ikkagi, kuna jumal on teinud lepingu, siis jumal peab oma lepingut. Ja see on... Me selle kohe kindlalt paika, et jumal on lepingu pidaja jumal. Ja, et... Sest ilma selleta ilmselt ei oleks kedagi meist siin. Meil oleks midagi rääb. Täpselt, et ka meie kristlastena ei saaks öelda, et meil on igavik jumala juures kindlustatud, kui me ütleksime, et aga me veel ei ole nii head kui inglid, eks ole, et me ikka teeme veel pattu ja teeme vigu ja nii edasi. Tähendab, et kui jumal selle alusel meid viiks igavikust taevasse ja siis jääks taevas ikka väga tühjaks. Ja. Aga kui sa nüüd küsid seda, et mis moodi nüüd Iisraeli vastused on sõjaliselt, siis see on ikka väga uskumatu. Siin on küll Briti ja küll Ameerika armee eksperdid on öelnud natukene, on rääkinud natuke teistsugust juttu kui poliitikud. Poliitikud sageli ütlevad, et ei, see on ebaproportsionaalne vastus ja nii edasi. Armee eksperdid ütlevad, et ükski riik ei ole kunagi nii palju hoidnud siviilisikuid elus, kui Iisrael on teinud. Ei, ja Ameerikas on huvitav, et isegi praegu nad ütlevad, et Ameerika sõjad, kui me võtame need viimased Iraagis, Afganistaanis, igal pool on vaenlase armee kõrval langenud siviilisikuid kordades rohkem, kui on praegu Iisraeli puhul. See statistika on just välja arvutatud. Ma tsiteerin praegu siin Postimeest, kes on ka kirjutanud just hiljuti, et Iisraeli armee on kõige moraalsem armee maailmas, kes kunagi tahtlikult siviilelanike ei ründa. Iisrael on riik, kes soovib rahu, aga selleks, et oleks rahu, peab olema kõige tugevam riik piirkonnas. Et kõigile potentsiaalsetele... Võib-olla ma lisaksin veel juurde, et ikkagi see rünnak, mis on praegu, mis praegu kestab ja sõda ju praegu veel käib, et kui selle sõja juures me vaatame, mida Iisrael teeb, siis kahjuks väga paljud ka Iisraeli poliitikud juba ütlevad, et Iisrael annab liiga palju järgi. Iisrael võiks õhulöökidega saavutada palju väiksemate oma ohvritega kõik need tulemused, aga Iisrael läheb ikkagi maaväega sisse, ta käib seal meeshaaval, käivad seal majast maja, et terroristid kätte saada ja et ei oleks liiga palju siviilohvreid araablaste hulgas, siis nad ei pommita nii palju, kui nad võiks, sest õhulöögiga pommitada oleks väga turvaline Iisrael ja neid pomme praegu on. Nad on Ameerikalt saanud üsna palju lisa. Seal Ameerika praegu on toonud juba umbes 10 000 tonni. Kui me arvestame, et veoauto koorem on võib-olla 10 tonni, siis see on umbes 1000 veoauto koormat. Me võime ette kujutada, kui palju relvastust on sõja ajal juba kulunud ja kui palju on vaja olnud täiendada, et Iisraelil on piisavalt relvastust ja Iisraelil on ka õhujõud on päris võimekad, ma ei tea täpselt, aga vähemalt paar sada lahinglennukit on ja nad kopterite osas praegu just avaldasid natuke kahetsust, et neil on liiga vähe, siis ma olen mõelnud, kui me Eesti riigina omaksime sellist relvastust, nagu omab Iisrael, siis me oleksime väga uhked. Nad ütlevad, et on 48 kopterit, mis peavad praktiliselt ööpäev läbi olema õhus, sellepärast, et neil ei ole piisavalt, nad tahaksid, et neil oleks veel rohkem. Ja nad kogu aeg nendega teevad ikkagi puhastavad seda asja. Et vaata, see sõda on tegelikult ju käib mitte riik riigiga, vaid terroristlik organism. Hamas, kes on tegelikult ehitanud oma nii-öelda neid staape, haiglate ja koolide ja lasteaedade alla. Et see ei ole ju kuidagi võrdne, eks ju? No keegi ütles seda, minust üks poliitika vaatleja ütles seda väga ilusasti välja. See oli rahvusvaheline tüüp Inglismaalt ja ütles, et tegelikult
Hamas valmistas Iisraelile ette lõksu, just nimelt poliitilise ja maine lõksu, provotseerides Iisraeli eriti jäledal moel ja provotseerides sellise rünnaku, et siis saaks öelda, kuna sinu staap on haigla all, eks ole, ja need asja need haigla ründamise vale uudised, eks ole, tegelikult öelda, et Iisrael pommitas mingisuguse haigla ära selle, eks ole, et nüüd on küll on koletised ja need asja, see uudis jõudis mitu tiiru ümber maakera teha, kui tulid tegelikult andmed, et Iisrael ei ole midagi pommitanud ja näidati, olid võrdused, mida teeb Iisraeli pomm, kui ta tabab või rakett, kui ta tabab haiglat, eks ole, siis see võimalus evakueerida. No just vähe sellest, aga ütleme, siis selgus, et see oli hoopis nende enda rakett, mis nagu tuli enne õiget kohta maha lihtsalt. See oli nende enda välja lastud rakett, ma võtan araablast. Sõbralik tuli nii-öelda ja see ei kukkunud mida haigla peale. Tegemist oli tegelikult sellega, et see rakett kukkus parkimisplatsile ja seal olid ainult mõned põlenud autod ja katkised klaasid, rohkem ei juhtunud mitte midagi. Haigla ei saanud kahjustada tegelikult. Mitte midagi sellist ei ole kunagi juhtunud. Et tegemist on sisuliselt massiivsete valeuudistega ja ütleme, nad on mänginud selle rahvusvahelise meedia süsteemi peale, et okei, et sa puistad nagu kogu seda valet üle terve maailma niisuguses koguses, et kõik see jääb helisema kuhugi taustale. Ja siis isegi kui tõde tuleb hiljem peale, tõde ei suuda seda valet enam ekraanilt ära lüüa. Et ta on, oli jah, aga ikkagi, eks ole, selline nagu asi jääb kõlama. Ja selles mõttes see niisugune nii-öelda moraalne ja poliitiline maine lõks Iisraelile kaasanäol on hoolega ette planeeritud ja seda nüüd lihtsalt üks terroriorganisatsioon ise ainult ei suuda, see eeldab ikkagi palju küpsemat, organiseeritumat ja ka muide haritumat planeerimist. Ja võt see on see koht, kus tulevad Iraan mängu ja kus tuleb Venemaa mängu. Ja muidugi siin on väga selgelt ka näha seda meediat, kes seda asja kajastab ja just. Ma arvan, et see on nüüd üks asi, mis on ka üsna palju Eesti maalasi ja Eestis elavaid inimesi nagu eksitanud, on see, et räägitakse, et aga et meedia ju näitab, et Gaasas on kõik hävitatud, et seal on ju plats puhas, siis ma olen mõelnud, et aga oled sa ise Gaasas käinud, et oled sa näinud, aga et pilt tuleb selline vastavalt sellele, millise nurga alt kaamera seda võtab. Tähendab, et ja kes on need, kes toovad selle pildi ära ja siin peaksime natukene endale teadvustama, et kõik need reporterid on otseselt Hamasi käsilased või otseselt Hamasi liikmed või vähemalt nendega lepingus. Ja sealt ei tule ükski juhuslik pilt, vaid kõik on väga täpselt sõnaga teada, milline pilt lubatakse läbi ja milline mitte. Ja kui alguses see sõda algas, siis need nii-öelda reporterid olid selle sõjamasinaga kaasas. Nad filmisid seda ja pildistasid, kuidas mindi läbi piiritara, mis moodi mindi Iisraeli armee varustust ründama, mis moodi mindi kibutsitesse. Tähendab, et need nõnda nimetatud reporterid teadsid lahingust enne, kui teadis Mossad sellest. Ja need on nüüd lepingulistes suhetes suurte meediakorporatsioonidega nagu Reuters ja BBC ja CNN. Tähendab, et me peame teadma, kes selle pildi ära toob, kes reportaasid teeb ja kelle palgal nad on. Ja siin on ka see, et ütleme kas või need kaotustest, kui palju see surnuid on. Need on Hamasi propaganda väited. Neid ei anna sõltumatud allikad, nagu Peeter ütleb, eks ole, sest seal ei ole keegi neid niimoodi kokku lugemas käinud. Kus on 20 000 hauda? Ei ole. Ja need asja, nagu me siin rääksime Iisraeli sõjapidamisest, et me ei tea ühtegi teist armeed, kes ütleks kokku, et kuulge, et me kavatseme siin 2 või 3 tunni pärast ründame seda kohta, palun evakueeruge siit, eks ole. Vaatame, mida Venemaa teeb näiteks. Sünnitusmaja. Plaks ilma igasuguse hoiatuseta, koolid, nätake, ühesõnaga baarid, hotellid, kõik, ühesõnaga kõik siviilobjektid ilma igasuguse hoiatuseta ja ei mingit, ja siis peale seda nad teatavad, et Venemaa sõdib kõike rahvusvahelise konventsioonide kohaselt. Noh, eks ole, selline asi. Ja nüüd selle kõrval sa paned Iisraeli kaitsejõud, eks ole, kes ütlevad, palun minge siit ära, me tulistame seda kohta või me kavatseme rünnata seda kohta, minge siit ära, meil soovite hukkuks, eks ole. See on täiesti uskumatu. Me ei tea ühtegi teist armeed, kes niimoodi sõdiks. Pole olemas niisugust asja. Aga tagasi Pauluse juurde, Rooma kiri 11.1. Ma ütlen siis, kas Jumal on ära heitnud oma rahva?
Jumal hoidku ei, sest ka mina ise olen Iisrael, Iisraeli soost Abrahami järglane Benjamini suguharust, eks ole. Ja ütleb nüüd teist korda. Piibel ütleb, et kui miski asja on kaks korda öeldud, siis on kindel. Ta ütleb, Jumal ei ole ära heitnud oma rahvast, keda ta on ette ära tundnud. Sest kas te ei tea, mida pühakirja räägib Eelia kohta, eks ole, kuidas Eelia teeb eestpalvet Iisraeli vastu. Profet Eelia, kes oli, ta oli kibestunud sellest, kuidas Iisrael hülgas Jumala kogu aeg. Ja ta ütleb, et Jumal, nad on tapnud sinu profetid ja on maha kiskunud sinu altareid. Ma olen üksi ülejäänud ja nad tahavad ka mind tappa. Eks ole? Ja mida ütleb Jumala vastust alla? Ma olen reserveerinud endale 7000 meest, kes ei ole põlvitanud paali ette. Eks ole? Nõnda ka praegusel ajal on olemas jääk, mis on armu valikut mööda olemas. Aga kui see on armu läbi, nii-öelda Jumala otsuse läbi, siis see ei sõltu enam tegudest. Muidu arm ei olekski enam arm. Ja võtta, minu mõelest enam rohkem ei ole siin midagi eriti seletada. Just selles mõttes, et kui Jumal ütleb, et see on tema valik, siis see on tema valik. Ja see ei ole headusest, see ei ole see, no, mida me oleme rääkinud, oi küll nad on nüüd niisugused ja niisugused, vaid vastupidi, see on selgelt juht puhtud. Ehk Iisrael on tänini Jumala lepingu rahvas. Ja siin ma veel võibolla natuke täiendaks, et see on huvitav, et Iisrael on siiski vaatamata kõigele, et on sekulaarne riik, jah, me oleme nõus, aga vaatamata sellele on Iisrael ikkagi võtnud pühakirja ikkagi enda omaks väga selgelt. Ja vaatamata sellele, et valitsemine ja kõik need seadused on enam vähem sellised sekulaarsel riigile vastavad, siis me näeme, et näiteks igal Iisraelis oleval uksel on mesuusa. See tähendab, et see on pühakirja tekst ja see ei ole mitte ainult, ütleme, sellise ortodoksete või nii öelda seadust järgivate juutide ustel. Ei, nad on ka igal hotelli toa uksel ja sa näed, et pühakiri on tõstetud ausse, sa näed, et nad peavad sabatit. Ja näiteks Yom Kippuri päev, mis on suur lepituspäev, no kogu riik peab seda, keegi ei sõida autoga ja ütlevad isegi need, kes ütlevad, et ma väga ei järgi neid pühakirja reegleid, aga no seda ma ikka teen ja üha rohkem praegu me teame, et umbes vähemalt kolmveerand riigist, kui mitte rohkem, näiteks isegi paastub Yom Kippuri päeva peal. Ja see on huvitav, ma olen kuulanud ja või teinekord lugenud ka peaministri seal Netanyahu sõnumit ÜRO-s või pühakirja teksti sitaat on ikka selles sees, et see on alati, et kuidagi ta ikkagi eristub ja nad väga selgelt on teadvustanud vähemalt ise endale ja nad väga selgelt väljendavad ka seda, et nende riik on ikkagi selle pühakirja endale võtnud aluseks väga mitmel viisil, mitmel moel ja noh, eriti just seda sa vaatad igal sabati päeval on liiklusest ka vähemalt 2/3 autosid või 3/4 autosid liiklusest ära, sa kui sa sõidad seal turistina, siis sa naudid seda tühja tänavat ja et igal moel kuidagi nagu Iisrael on vähemalt selle pärandi vastu võtnud ja käies seal ikka aegajalt siis vaatad, et mis moodi Iisrael tajub nagu seda kristlaste ja juutide vahelist suhet ja üha rohkem. Nad on näiteks Jeruusalemma marsi ajal, üha rohkem tuleb kui ortodokseid juute välja ja ütlevad aitäh teile, et te kristlastena olete meie kõrval ja toetate meid. Et kuidagi nagu nende poolt ka see hakkab see teadvustamine, et jah, et me teenime sama Jumalat ja et see hakkab nagu ilmnema. Me olime, Peeter, sinuga mõlemad Knessetis aasta tagasi eelmisel palvehommikusöögil, kui Netanyahu ei olnud veel peaminister uuesti. Ta tuli ootamatult saali, Knesseti saali, kus palvehommikusöögi pidulik avakoosolek toimus seal. Siis ta tuli täiesti ootamatult oma ihukaitsjatega ja ma vaatasin appi, et see on Bibi. Ja sa olid ju, sinagi olid muidugi, sa olid ju samuti seal. Ja ta pidas seal kõne, mul on see salvestatud, ma mõtlesin, et see on nii erakordne asi, et ma lihtsalt salvestan endale. Ta ütleb väga ilusasti, ta ütles, et Iisrael peab tunnistama kristlaste nagu võtme rolli oma olemasolus. Just, et ei ole paremaid ja tõtsed isegi sionism, kui see
mõiste või arusaam sellest, et juudid peaksid oma ajaloolisele kodumaale tagasi pöörduma. Neil on õigus ja vajadus seda teha, et seda juudisionismi ei oleks olemas, kui ei oleks, see oleks kõigepealt alguse saanud kristlaste arusaamast, et seda tuleks teha. Ja nad eriti rõhutavad just seda evangeelsete kristlaste olulisust ja ma olen sageli mõelnud, et milles see vahe siis on, aga just selles, et evangeelne kristlane loeb ise piiblit. Et sageli, ütleme, et traditsioonilisem kristlane võib-olla käib ja kuulab, mida ta vaimulik juht räägib, aga evangeelne kristlane on see, kes on igapäevaselt, piibel on tema jaoks käsiraamat, ta igapäevaselt loeb seda ja see on huvitav, et just inimene, kes ise uurib piiblit, tegelikult saab aru, et Jumal ei ole lõpetanud selle rahvaga, et see rahvas on tal ikkagi südame peal ja see rahvas on oluline ja need lepingud, mis Jumal on teinud, täiesti kehtivad selle rahvaga ja mitte sellepärast, et see rahvas poleks valesti teinud või oleks ilm eksimatu, aga igal juhul, et Jumal on lepingu partner, siis see asi kehtib ja see asi toimib ka tänasel päeval. Täna on ka see, et kui me oleme siin, räägime seda juttu, me südamest oleme sellel seisukohal, see ei tähenda seda, et me umbselt anname, nagu kiidame heaks juba ette kõik, mida Iisraeli mingi valitsus kavatseb teha. Ma ei ole suuremat geiparaadi näinud, kui Jerusalemmas eelmisel kevadel, kui me sinuga olime seal. Me ei ole, ma niisugust paraadi ei ole kunagi kuskil näinud. Ja seal võtsid sellest osa ka mingisugused 7 või 8 parlamendi liiget, vähemalt Iisraeli Knesseti liiget, eks ole, ja need asi. See oli niisugune möll, see isegi järgmisel päeval oli veel mingi järelparaad ja need asi. See on täiesti hämmastav ja ei kuskil maal kui Jerusalemmas, eks ole. Kui sa mõtled, et noh, Tel Aviv on üks tuntud maailma geikeskusi, eks ole. Ja muid sellised asju, kui me mõtleme Eurovisiooni mingisugusele lauljale, mingisugusele transseksuaalile, eks ole. Ja need asi, noh, Iisrael tänagi esindab mitte just kõige meeldivamaid või ka piiblistandarditele ka täiesti mitte kohaseid asju. Aga tegemist on sellega, et Iisraelis on lubatud vastumeeleavaldused. Ortodoksid võivad tulla tänavatele öelda, et see on jama. Ja need asi, ühesõnaga, neil on, see on demokraatlik riik. Neil on kõigil võimalik seal oma asju avaldada, aga nad ei ole ideaalsed. Ja ma küsiks, ütleks ka seda, et meil ei ole õigus nagu esitada neile nõudmisi, et kui nad on siis nii-öelda Jumala rahvas, siis nad peavad olema kõigis asjades ideaalsed. No ma küsiks, vaadake ükskõik millest kogudust ja näidake mulle seda ideaalset kogudust. Või näidake mulle ideaalset kirikut, eks ole. Või noh, vaatame ükskõik kus kohas maailmas. Pole olemas sellist asja. Nii et minu mõelest sellised nõudmised, mis ütlevad, et Iisrael peab tegema nüüd täpselt kas kristliku mudeli järgi kõik, et nii edasi seda, teist ja kolmandat. Me unustame nagu ära, et Jumal on ka see, kes lõpuks vihastab. Jumal on ka see, kes maksab kätte. Ja ma võtakski kokku nüüd selle teema, et täpselt, et me tuleme tagasi sinna algusesse, et Iisrael on see mudel rahvas, et mis on, kuidas asjad on siis, kui nad kuulavad Jumalat ja kuidas asjad on siis, kui nad ei kuula Jumalat, eks ju. Aga see ei muuda lepingut tühiseks, kui nad, sest praegu tõesti on räägivad ja on argumentid sellised, et vaadake Iisraeli, nagu sa ütlesid, et see gei populatsioon ja kõik see, et on täiesti, ta ongi, tegelikult ongi ilmalik ja patune riik, eks ju, et aga, et ja see, mis praegu Iisraeliga toimub, et see ongi võib-olla seal, noh, Jumal ka, ta on nüüd, kui ta karistab, eks ju. Kirjutab seda, no, sünnitusvalud. Sünnitusvalud, aga samas on ka see meile näidiseks ja mudeliks, et vaadake, et kui te teete nii, siis juhtub nii. Nii et oleme kõik nõus, et Jumal, et Iisrael on edasi lepingu rahvas. Just, et see kõik ei tühista Jumala asjaajamist nendega. Et Jumal on kasutanud kõike, kompleksi vabalt kõike asju ja kasutab edasi. Ja lõpuks see on ikkagi see, mida Jumal on oma sõnas öelnud. Ja ma mõtlen, et üks asi, mida heidetakse Iisraeli sõpradele, et te nii kriitika vabalt suhtute Iisraelisse, aga mina ütleksin siin vastupidi, et nii kriitika vabalt mõistetakse Iisraeli hukka ja nii kriitika vabalt minnakse kaasa igasuguse araablaste toetamisega, kes on tegelikult terroristid. Siin tehti üks huvitav uuring ameeriklaste poolt. Nad küsisid nende käest, kes kantsid loosungit From the River to the Sea, sõnaga jõest mereni. Ja nad uurisid, et kui paljud neid, kes selle loosungi oleksid välja, teadsid, millise jõe ja millise merega on tegemist. Ja muide, alla
poole teadsid, millisest merest, millise jõeni nad, ja kui nad ise demonstreerivad midagi sellist, mille kohta nad ei ole isegi ühe lause ulatuses järgi uurinud, mida nad toetavad, siis mulle ütleb see, et ühesõnaga nad kogu teemast ei tea üldse mitte midagi ja seisavad sellel poolel ja demonstreerivad ja tulevad välja tänavale ja tegelikult nad ei tea isegi kõige lihtsamat küsimust, mida neilt küsida, tähendab, et nad ei tea, mille eest nad seisavad. Ja ma arvan, et ka eestlased, kes tänasel päeval seisavad araablaste poolel, võiks natukene teada, millise ideoloogia toetuseks nad oma hääle annavad ja kristlane ei peaks seda kindlasti tegema. Nii, jätkame siis sellise teemaga nagu antisemitism. Kuna seoses selle nüüd 7. oktoobri konfliktiga on erinevates ühiskondades üle kogu maailma, on järsult tõusnud ka juudi vastased meeleolud. Samas on arvatud, et antisemitism sai alguse või tuleneb just kristlaste poolt, kuna kristlased süüdistavad juute messia ristilöömises. Aga samas kas ometi ei tule see kaugemalt, kui me nüüd läheme tagasi ka Abrahami juurde, kellele siis, kellest me nagu eelnevalt rääkisime, sai alguse Jumala rahvas, Iisraeli riik, ja temale siis sündis tootuse poeg, nagu Jumal oli lubanud, aga talle sündis ka poeg teenijannast. Nii et kes siis, seal on selline olelusvõitlus või võitluskoha eest sealt saadik, et Liidia, kuidas sina arvad, et kus see pärineb see antisemitism? Selle juured on kindlasti, see ongi vaimne põhjus, et vaimlane on ju vihkab kogu aeg, ta on tahtnud tappa päästjat, eks ju, läbi ajaloo on kogu aeg, ta ei tea täpselt, kuidas Jumal teeb, aga ta teab, et tuleb päästja ja ta on siis püüdnud hävitada ja tappa, see on tema loomus täna päevani ja minu mõelest antisemitismi vaim on nagu avaldunud erinevatel viisidel, erinevatel ajastutel, eks ole. Ja et see on ka praegu väga ohtlik, tähendab, kristlastel peame jälgima seda, et me ei satuks nüüd, kui me näeme neid halbu asju juutide seas, et me ei läheks selle antisemitismi vaimuga kaasa. Et me oleksime kogu aeg nagu valvel, eks ole. Ja et ükskord tuleb nagu nii see aeg, millest räägib ka Jesaja 17, kui ma ei eksi, eks ole. Ja ma citeeriksin lihtsalt enne, kui siin härrased rääkima hakkavad. Rick Joynerit, kes oma raamatus lõikus kirjutab järgmist asja. Konflikt Lähis-Idas viib selleni, et Iisrael hävitab Damaskuse nii põhjalikult, et nende vastu tõuseb terve maailma viha. Kõikides maailma probleemides hakatakse süüdistama juute, kes on hoidnud enda käes majanduslike ja poliitilisi võtmepositsioone. Isegi USA peseb oma käed puhtaks ja osaleb tapatalgus. Juute tapetakse ja aetakse välja igast riigist. Sel ajal hakkavad tõelised usklikud üle kogu maailma andma juutidele abi ja varjupaika, põhjustades seega veel suuremat vaenu kristlaste vastu. See aga on Jumala ajamäärang, et juudid ja kristlased satuvad ühiselt tagakiusu alla. Sel samal perioodil marsib koos Venemaa, koos Iraani ja teiste islamiriikidega Iisraeli vastu, kus juures kogu maailma avalik arvamus on nende poolt. Ja mitte ükski riik ei aita Iisraeli, ent rünnaku peatab maavärin ja suured tormid, kuid see on Jumala tegu ja ta peatab ühtlasi ka maailma ulatusliku kallaletungi kristlastele ja süütab ärkamise leegid, kuni usklikud peavad päästet otsivate hulkade eest varju leidma, et leida pisutki puhkamisvõimalust. Et igal tahes me peame alati toetama Iisraeli. Ükskõik, mis me ka ei näe, kui ka kogu maailm pöördub Iisraeli vastu, et seda antisemitismi vaimuga mitte kaasa minna. No ma arvan, et täpselt nii nagu sa ütlesid, et need juured on vaimsed, et siin ei ole lihtsalt, et see üks rahvas on nii eriline kõigi teiste kõrval, et nüüd kõik peaksid teda vihkama, aga täpselt see on see, et kui see rahvas tekkis, siis esimene samm oli vaenlase poolt, ehk siis vaimse vaenlase, hingevaenlase poolt oli see, et tuli
tappa kõik poist lapsed Egiptuses, et see rahvas ei saaks Egiptusest välja minna, sest me teame ju, et kui Abraham, Jumal andis Abrahamile mandaadi, siis kõigepealt see oli üks väike perekond, suguvõsa ja nii edasi, aga Egiptuses nad kasvavad rahvaks ja see, ma olen just mõelnud ka selle üle, kuidas Jumal on huvitavalt vorminud asja. Ta viis selle suguvõsa, selle maailma kõige elitaarsema rahvahulka, ainsa kultuur rahva juurde, et see tema valitud rahvas kasvaks üles sellises, noh, nagu sellises luksuslikus olukorras. Ja Mooses, kes siis jäi ellu tänu sellele, et ta ikkagi päästeti hukkumisest, siis tema kasvas üles, noh, võib-olla, et siis ainsas, maailma ainsa superriigi kuningakojas ja kasvas printsina üles. Ja Jumal lasi tal üles kasvada seal, aga vaenlane tahtis kohe tappa ja et see rahvas ei saaks tekkida, et see rahvas ei saaks minna Kaananimaale, mille Jumal oli neile valinud elupaigaks ja Jumal imede läbi päästis tegelikult. Ja me teame ka, kuidas Jeesus ajal taheti tappa, kõik poistlapsed tapeti Betlehemas ja seal ümbruses, kahe aastased ja nooremad, et igaks juhuks, et ikkagi Jumala saadetud messias ka sureks. Et see antisemitismi juured on kindlasti vaimsed ja ka tänasel päeval, siis kui Jumal on tõotanud, et selle rahva keskele ta saadab tagasi messia, ta saadab teiskorda ja mitte enam kannatava Kristusena, vaid kuningana, et siis see rahvas tuleb hävitada, see tuleb sealt ära ajada, täpselt nagu ma siin enne nimetasin, et from the river to the sea, et ühesõnaga, et seal maalal ei oleks seda rahvast, kuhu Jumal saaks saata Kristuse tagasi ja kuningana ja et täpselt nii see elu on läinud ja kui me otsime siin sellised loomulike põhjuseid, jah, alati leiab ka. Alati leiab vigu iga rahva juures ja me leiame, et nende juures on need ja teised kolmad vead, aga tegelikult see juur, see peamine põhjus on vaimne ja alati on hinge vaenlane läbi kõigi aegade, küll siis ka kuninganna Estri ajal ja taheti ära hävitada ja nii nagu ma nimetasin Mooses ajal ja Jeesus ajal ja täpselt samamoodi on nüüd holokausti ajal teame, et 6 miljonit juuti tapeti ainult ühe põhjusega ja me teame, et Van See Saksa, sõnaga, kui tuli kabinet kokku, siis oli Van See protokoll näitab, et riik otsustas, et tuleb tappa kõik, alates imikutes kuni raukadeni. No, tähendab, et see, siin ei ole ju ühtegi ratsionaalset põhjust, miks peaks üks riigi valitsuskabinet otsustama, et ei, et ärme tapame ainult püssidega inimesi, ärme tapame ainult võitlevaid mehi või ka mehi ja naisi, aga tapame ka imikud ja tapame ka raugad. Et tähendab, et see näitab, et selle asja taga on vaimne põhjus. Just. Noh, mul on siin üks asja, mille ma internetist leidsin ja see ei ole minu klassifikatsioon, aga mulle väga meeldib see. Ja siin on Gavin Kanowitz on siin üks ajaloohuviline, kes kirjutab. Ja ta on välja toonud 7 tüüpi antisemitismi. Esiteks juutide vihkamine kui Kristuse tapjate vihkamine. Et see on väga üks vanemaid vorme, selles mõttes, et nemad võtsid ja nemad tapsid ja see on kristliku nagu kultuuriga teataval määral kaasas käinud. See on kiriku ajaloos on seda argumenti palju kasutatud ja kirik on minu mõelest teinud ise väga suure vea seda niimoodi üles tõstes, sellepärast, et tegelikult nad Kristus tapeti roomlaste käe läbi. Ei olnud juudid teda ristile panemas või peksmas seal, vaid need olid roomlased, kes seda tegid. Nii et me peaksime itaalasi vihkama vähemalt sama palju. Aga millegi pärast me seda ei tee. Ja lõppkokkuvõttes, ütleme, roomlased, Rooma riik ei olnud täpselt samuti ainult roomlastest koosnev või itaalastest, see oli täpselt samuti multietniline riik, eks ole. Meil on raske öelda, mis suguharust olid need tüübid, kes Kristuse tegelikult risti lõid. Põhimõtteliselt me võime öelda, et me kõik paganad lõime Kristuse risti. Et me oleme vähemalt sama palju süüdi. Juutide süü on selles, et nad hülgasid teda kõige kõrgemal riigi ja vaimuliku juhtimise tasemel. Seda ütleb Piibel
neile, nii-öelda, et nad ei võtnud teda vastu. Ehkki oli olemas kogudus, oli olemas palju apostoleid, palju preestrit sai, eks ole, usule kuulekaks ja suure lugupidamine oli koguduse vastu Jerusalemas pärast Kristuse üles tõusmist. Aga sellest hoolimata see mats ikkagi tuli, et riik hävitati, tempel hävitati ja rahvas pilutati laiali, eks ole. Sellepärast, et nende messias Jumala pakkumine lihtsalt võeti, nii-öelda hüljati. Et nüüd esimese punktina kohe ütleks, et me oleme kõik Kristuse surmas süüdi. Minu patt pani Kristuse ristile. Ma ei saa kedagi teist süüdistada, vaid ma pean võtma selle vastutuse, sest et pühakiri ütleb mulle täiesti selgelt seda. Öelda, et üks või teine etnos on selles süüdi, on täiesti alusetu. Sisuliselt. Et see, et juudid on oma nii-öelda messia hüljanud, nad on selle karistusega täiel mõõdul kätte saanud. Ja see karistus on olnud kohutav. See on olnud 2000 aastat lakkamatud tagaajamist tapmist. See on koonduslaagrid, põletamised, nii-öelda protsessid, igasugused nõiaprotsessid ja kõik. Need on süüdistatud miljonis kuriteos ja nii edasi. Lakkamatud repressioonid ja sellised pogrommid ja me ei taha teada, mis see kõik on olnud. See on olnud selle tagajärg. Et ühesõnaga, meil ei ole vaja, mis mõttega, kes me oleme, et me hakkame sinna veel... No just, nad ise ütlesid, et tema veri tulgu meie ja meie laste peale, eks ole. Ja see on kohutaval kombel täide läinud, eks ole. Nüüd selles mõttes nemad on oma matsu kätte saanud ja nad on täna alles ainult sellele pärast, et Jumal tegi nende esiisaga lepingu. Et jääk jääb alles. Kui oleks olnud tavaline rahvas, neid see oleks olnud mitte midagi alles. Mitte midagi oleks olnud. Aga see, et Iisrael täna alles on müstika täiesti, see on ainult Jumala suur ime. Üleüldse. Aga see, et nemad tapsid Kristuse, see on nüüd üks selline, noh, võib öelda, et see on osaliselt alusega jutt, aga ta ütleme, see ei ole õigustus mingil viisil juute vainata. Mitte, sellepärast, et samasti oletame, et minu suguvasa esindaja aastal 1600 sai mingi sigadusega hakkama. Ja mina peaksin olema sellest nüüd süüdi või kuidas? No, sest Jumala seadus ütleb ju väga konkreetselt, et süüdi on see, kes seda tegi. Isased ei tohi tappa või karistada poegade kuritegude pärast ja kui poegi ei tohi karistada isade kuritegude pärast. Seda ütleb profeet Ezekiel väga selgelt, ütleb, et iga üks karistatakse tema süüteoest. Nii et selles mõttes meil kristlastena ei saa olla selle tõttu antisemiidid, et juudid hülgasid Kristuse ja niimoodi kogu see asja läks. Pluss, et me oleme ise süüdi selles, et meie patt oli ka see, miks ta ristile läks. Teine argument on kaetud. Ja teine põhjus, mida ta siin esile toob, on juutide vihkamine kui nagu outsiderite või väljaspool. Nad ei ole meie osa. Neil on oma kultuur. Vaata, mida ta ütleb, see Naaman ütleb seal selles, mitte, jah, Estriloos, Haaman, mitte Naaman, Haaman ütleb, et kuningas sinu kuningriigis on üks rahvas. Nemad ei pea oluliseks ega pühaks seda, mida sina pühaks pead, nad ei järgi sinu seadusi, nendel on ops oma kord ja oma arusaamine asjast ja ta ütleb, et see on ohuks sinu võimule, eks ole. Ja tõepoolest juudid ei usu seda, mida sina usud, ei söö, mida sina sööd, ei tähista, mida sina tähistad, nad on püsinud oma kultuuri juures, eks ole. Ja see kõik on põhjustanud väga tõsise reaktsiooni, nad on mingid imelikud ja siis muidugi igasest vandenud uurid, nad jõuvad laste verd, eks ole, ja nad teevad seda, teist ja kolmandat, mida mõned neist kahtamalt on teinud. Iga rahvas juhus on kurjategijad ja perverte ja nii edasi. Need midagi ei ole teha, aga see jällegi ei ole meile, me ei saa õigustada seda kuidagi. Kolmandaks antisemitismi põhjuseks on juut kui kurikapitalist. Kuidas tuli juudikapitalism? Aga sellest, et neil keelati tegeleda mingite muude eri tööaladega, kes kael juba. Öelda, et te ei tohi kaubavahetusega tegeleda, te ei tohi seda või teist või kolmandat asja teha. Eks ole, no palju sul üle jääb? Midagi sa pead tegema. Ja siis, aga nad olid nutikad inimesed ja kirja ütleb, et õnnistatud sa oled, õnnistatud sa jääd, neileks korda see asja. Ja tulemus on see, et neist saad mõjukad inimesed, eks ole, ja nüüd öeldakse, okei, näed, Rothschildid, eks ole, ja seal kõik teised, eks ole. Ja tõesti me võime vaadata täna, mis on, ütleme, juudi sugemetega pankurite või ütleme finanstüüpide ja kõigi maailma ühendajate ja globalistide kamp. Kui sa hakkad kuskil midagi kaevama, miks täna maailm on selline, nagu ta on, sul tulevad vastu juudi nimed. Midagi ei ole teha.
ja tulevad vastu pankurid ja juudid. Juudid ja pankurid, midagi ole teha. Ja vabamüürlased kindlasti. Ja veel teised mingisugused salaühingud. Ja jälle on juudi nimed. No midagi ei ole öelda. Mida see siis nüüd ütleb? Kas need ei ole olemas? See kõik on jama? Ei ole, nad on olemas. Ja see, mida nende kohta räägitakse, on paraku ka suures osas tõsi. Aga see ei tähenda, et nad kontrollivad kõike või et see oleks mingi põhjus kogu etnose vihkamiseks. Okei, me võime öelda, et näed, eestlastest ka on näed, me Aleks Lepajõi röövis seal, eks ole, ensingis juveeli poodi, eks ole, pärast oli Eestis peaaegu rahvuskangelane ja tegi telesaateid ja mida kõike veel, eks ole, kõik eestlased on sellised juveeli röövlid. No ei ole ju, noh, et see on absurdne suhtumine. Isegi juudid muide natside üle ei mõistnud kohut niimoodi, et kogu Saksa rahvas. Vaid nad ütlesid, et ainult need, kes tegid need asju, eks ole. Nüüd siis ehk juud kui kurikapitalist, sellel on teatud põhjendus olemas, aga jällegi seda ei saa laiendada kõige rahva peale. Okei, nüüd kas see tähendab, et vandenõud ei ole olemas? Ei, vandenõud on olemas, me oleme uppumas vandenõudesse. Ka see, mis meiga täna siin Euroopa Liidus toimub, on tegelikult üks vandenõu ja mitte eriti hästi peidetud seal juures, kes vähegi viitsi puurida leiab, traagelniidid on väga selgelt näha. Aga see ei ole jälle põhjus olla tegelikult antisemiitlik. Nüüd, juut kui saatanlik kommunist. Juut kui saatanlik sotsialist kommunist või noh, ütleme, no kui me võtame Karl Marx, juudi rabipoeg. Kapitali autor. See on üks kõige saatanlikum soperdis, mida on kunagi kokku kirjutatud ja see on nii räiges vastuolus kõigi põhiliste vaimsete tõdedega, mida Karl Marx kui juudi rabi poe kindlasti pidi teadma. Engels, juut, eks ole? Ja nii edasi, kõik kogu see kamp, kui me läheme sealt edasi, no võtame siin, ma ei tea, Trotski, Zinovjev, Kamenev, Rosa Luxemburg, Martov ja nii edasi. Terve esimene poliitbüroo Nõukogude Liidus. Üks mitte juut oli seal ainult, kõik teised. Leenin kogu oma kambaga. Usku. Jah, juudid. Saad aru? Ja andekad inimesed pöörasid terve Venemaa ja niimoodi pöörasid Venemaa tuksi. Et saad aru. Ja kas öelda, et need ei ole olemas? Nad olid olemas ja nad olid juudid ja need asi. Küsimus on selles, et see terve see juudi mõtte viis. Juudid on olnud väga palju liberaalsemad kui teised rahvad. Ja nad on palju avaramad oma mõtetes olnud nii üle joone siit, üle joone sealt poolt ühesõnaga, aga see on olnud probleem teistele. Ja kas me nüüd ütleme, et seda ei ole olemas? Ei, see oli olemas. See on täiesti olemas. Aga see nüüd tähendab jälle, et kõik juudid on sellised. Enamus, kui need on normaalsed inimesed, nad tahavad lihtsalt rahulikult oma elu elada, eks ole. Ja olla lihtsalt rahule jäetud. Aga tõsi on see, et nendel oli see allikas oli olemas. No lähme siit edasi natukene. Kas Eesti juutide probleem, juudi hävituspataljon, juudid KGB-s, NKVD-s, juudid, on olemas? Jah, on olemas. Midagi ole teha? Olen kuulnud isegi, et juut oli nende seas, kes inimesi reetsid ja andsid üles küüditamiseks. Jah, oli. Ja ka olid hävituspataljonised ja noh, minust Iidel Jakobs on siia maani, ma ei tea, kas ta on nüüd surnud või ei ole surnud, aga ühesõnaga, ta on elav näide meile. Jah, see asi on olemas. Me ei saa öelda, et seda ei ole olemas olnud. Neil on verevõlg meile ka, eks ole. Samamoodi, et kui me ütleme, et võtame kõik need vastikud ja jõledad asjad, kas neid on olnud? Jah, neid on olnud. Ja nüüd küsimus on see, et kas see on nüüd põhjus selleks, et kõik juudid on sellised? No ei ole. No ei ole, ei ole. Ja küsime, kuidas Uus Testament suhtub sellesse? Paulus ütleb väga lihtsalt, mis siis, kui mõned pole uskunud? Ega siis nende uskmatus ei tee tühjaks Jumala ustavust. Jumala plaani see ei väära. Et kui sa mõtled, et okei, me oleme siin rääkinud hävituspataljonidest, me oleme rääkinud siin pankuritest ja vabamüürlastest ja Jumal teab veel millestki. Okei, aga lähme veel klassi kõrgemale, lähme antikristuse juurde. Antikristus ei saa ju olla keegi muu kui juut. See ei ole üldse võimalik üle üldse. Antikristus juut. No kindlasti, kuidas siis saaks teistmoodi olla. Ta ei pruugi otse Iisraelist pärineda, ma ei usugi seda, aga ta on üsna, ka piibli alusel, ta ütleb, et tõstame seal Taabale poja, tõstame kuningaks, eks ole. Profetid ennustavad seda, et see peaks niimoodi olema. Aga nüüd tähendab, ta saab olla renegaadist juut, eks ole. Aga küsimus on jällegi selles, kas see nüüd siis pöörab jälle kõik Jumala asja ära? Vastus, absoluutselt mitte. Absoluutselt mitte. See ei tühista midagi. Üks viies põhjus juudi mõttemudelite või juudi filosoofia, juudi kunsti ja kõik kogu selle asja, seda vihatakse, seda ei sallita, seda mõju ei taheta, sest et nad on avarad ja nad on liiga avarad mõnegi religioosse mõtte jaoks. Ja seda ei kannatata välja. No näiteks
no, relatiivsus, suhteellisuus, eks ole, relatiivsus, teoria, marksism, psühhoanalüüs, Ameerika liberalism või üldse globalism või ütleme kõik, kõik, kõik need asjad. Seal on juudi mõtte juured, on, on need asjade sees, kas me tahame või mitte, niimoodi ta on. Samamoodi siis juudi, juudi edu, äri edu, igasugused muud asjad, eks ole, midagi ole teha. Ja kui sa vaatad üldse Nobeli preemiate laureate, vaatad maailma kunstitippu, ükskõik vaatab maailma muusikatippu, no ei ole midagi öelda, juudi nimed. Ikkagi ruulivad. Öeldakse, no Nobeli komitee on jah, kõik, kõik juudi vandenõu. No ta võib isegi vandenõu ole, oletamata oleks, aga, aga vand, komitee ei saa teha seda, et ta ei saa esile manada neid töid, mida esitatakse või seda teadust, mille eest no, nagu antakse auhindu, sinna ei ole midagi teha. Või siis, kui me räägime näiteks mingid Sioni tarkade protokollid või mingid sellised no, mingid üsna jälgid asjad, kas, kas me võime öelda, et need ei ole olemas ja hinnad on olemas? Aga see on see, jälle see sama asja. Kas see tähendab, et kõik on siis sellised? Ei saa niisugust järjendust teha sellest asjadest. Või siis noh, kogu see filosoofia, juutide osa kogu lääne filosoofis. Lääne kultuuri alus, kogu lääne kultuuri alus on juude ja kristlik filosoofia mõttemaailm. Lääne kultuuri sellisena üldse ei oleks olemas, kui kristlust ei oleks olemas ja selle alus on omakorda juudaismi ei oleks olemas. Et Peeter, minu mõttes sa teid väga ilusti esile selle. Et selles mõttes need on tegelikult minu mõttes väga ilusasti esile loodud kõik need asjad. Kas nad on olemas? Jah, nad on olemas. Põhjuseid on väga palju, ja kui me ainult soovime neid leida. Jah, et ja, üldse ja ei ole probleem. Aga jällegi, ma küsime, mida ütleb Piibel selle asja kohta? Ja ma ütlen veel kord, Paulus ütleb, et aga mis siis, et mõned ei ole uskunud? Mõned kummardasid kuradit, kas Iisraelis oli need, kes kummardasid Baali? Jah, oli. Kas oli vale profeteid? Jah, oli. Apostlid ütlevad, et ka koguduses peab olema vale õpetaja. Peab olema lausa. Vale profetid. Ja nüüd ütleb, et nüüd on teie seas ka. Et tuleksid esile need, kes on õiged, eks ole. Et selles mõttes see on, me ei saa esitada nõudmist, kui te olete juba Jumala valitud rahvas, nüüd te peate olema plekitud, veatud, laitmatud ja täpselt sellised nagu mulle meeldib. No seda Jumal, vot see on see ohtlik asi. Et meie kogudusena olemegi see ainus institutsioon, kes peaks teadma tõde ja kes peaks seda edastama. Aga kui see on vaenlase eesmärk halvustada juut ja kasutada kõiki halbu asju, mis on tegelikult igas riigis olemas, just et nemad on kõiges süüdi. Noh, nagu selles ennustuseski. Kõikides asjades on süüdi juudid. Ja nüüd ainuke lootus ongi koguduseks ole, sest Jumala kava kohaselt peavad saama juutidest ja paganatest üks uus inimene, eks ole. Juudid ja kristlased peavad olema koos kui üks tervik. Ja nagu see Efesose teises peatükis ta ütleb ju, väga selgelt me hakkased ette lugema, me teame seda, kuidas ta muutis kehtetuks käskude seadused luu eneses need kaks üheks ainsaks uueks inimeseks tehes rahu ning et lepitada Jumalaga mõlemad ühes ainsas ihus risti kaudu surmates risti vaenu peal, et see on koguduse roll tänapäeval, eks ole? Ja? Ja ma mõtlen, et me usklike inimestena, me oleme liiga usklikud, me usume kõike, sest see, kuidas juute demoniseeritakse, see ei ole lihtsalt nii, et kuidagi spontaanselt nagu inimesed hakkaks, see on kellegi täiesti süsteemne idee ja see tuleb vaimse mõjutuse kaudu ja väga palju inimesi, kes on selle vaimsele mõjutusele avatud, need lähevad kaasa sellega ja see asi töötatakse välja ja nüüd kristlased väga sageli vaatavad sinisilmi, vaatavad otsa sellele ja kiidavad heaks ja on paljud argumentid nõus, nii nagu sa ütlesid, et jah, et paljud argumentid on ka õiged, aga tegelikult me ikkagi laseme mööda sellega, et me ei saa aru Jumala plaanist ja me ei saa aru, et tegelikult Jumalal on plaan selle rahvaga minna lõpuni, oma tõotuste tagaseista ja me peaksime olema palju kriitilisemad kõige selle suhtes, mis meile ette söödetakse kui sellist nagu sööta, nagu konksu ja me haakume sinna ja me kiidame heaks ja kahjuks kristlaskond on sageli sellesse konksuga hakanud. Ja mina tahaks kohe siia otsa öelda. Need asjad, mida ma ette lugesin, suur osa neist on olemas, midagi ei ole teha. Mulle ei meeldi, et see olemas on. Mul võttis tükka aega, et nendest ise läbi närida ennast. Ma ei osanud suhtuda sellesse kuidagi, sellest, et need olid minu mõelest täiesti vastakad asjad, et kuidas sa saad kõige selle juures siis veel niimoodi ja niimoodi, eks ole. Aga vastus on väga lihtne, sest et esiteks ma ei saa panna vastutust kõige halva eest tervele rahvale.
esiteks. Juudid ise ei ole seda teistega teinud, ka mitte fasistidega, kes tapsid neid, eks ole. Ja teiseks, mul ei ole mitte mingit õigustust hakata siin kohut pidama selles mõttes, et ma ei, see, et me armastame Iisraeli ja toetame Iisraeli, me teeme seda Jumala valikute alusel. Ja tänu sellele, et Iisrael on see, kellelt tuleb pääste. Ja ma, mina ei ole seda teinud, võibolla mulle meeldiks seda kuidagi teistmoodi teha, aga see ei ole enam minu asi, mina ei ole seda maailma loonud. Ja punkt üks on see, et ikkagi Iisraeli käest, Iisraeli kuuluvad tõotused, üks see tõotus on see uuesti sünnitõotus, tuua see südame ümber lõikamine, mida juba profeteid ette kuulutavad. Ja teine kõige tähtsam tõotus on Galaatia 3.13, vaimu kätte saamise tõotus. Et sa võid Jumala vaimu saada enda sisse ja kanda seda enda sees ja olla sisemiselt täiesti transformeeritud. Ja see on midagi niisugust, millel ei ole raha hinda. Siin sa võid terve maailma ära viia, kui sa selle vastu saad, siis sa oled võidus. Sa oled täielikus võidus. Ja sõnaga, Me peame vaatama seda poolt ja isegi kui me seda poolt vaatame, kas me siis eitame, et seda teist poolt ei ole olemas. Ei, me ei eita, me lihtsalt ei keskendu sellele. Ja me laseme Jumalal mõista selle üle ise kohut. Mina ei ole see, kes peab hakkama ütlema kesku palju, sest ma ei esiteks ei tunne neid inimesi. Ma ei tea, mis asjaolud veel seal olid. Kahtlemata oli seal igasuguseid jõletisi, aga täpselt samamoodi on eestlaste keskel. Aga ikka vaata, mis juhtub Iisraeli vastastele. Et ongi, nüüd me jõuamegi oma saatega juba lõpuni, et meil on päris põnev olnud siin sel nendel teemadel ja me jõuamegi, Peeter, sa jõudsid ilusti sujuvalt selle kristlase rollini, et kas pole nii, et me peaksime kristlastena nagu suunduma sellisest formaalsest toetusest, mis meil on olnud, kuigi see on ka tulnud südamest, eks ju, formaalsed palved, Jumal õnnista Iisraeli ja see kõik on nagu, ma ei tee seda nagu maha, aga me peaksime nagu liikuma sellise sisulisema toetuse poole, et mõistmaks seda Iisraeli keskset rolli, nagu me täna siin oleme rääkinud, vaatamata sellele, mida Iisrael on teinud, kuidas ta on... Rahva liikmed on teinud. Mõned, jah, täpselt, et me ei üldista. Ja mõistma seda Iisraeli nagu rolli ja kõik selles poliitilises sfääris ja sellis ajaloo protsessides, et Iisrael on tegelikult see kesk, punkt, mille ümber kõik keerleb ja kui me seda nagu mõistame, siis meie palved muutuvad ja ma usun, et Jumal ka tahab anda meile kristlastele ja on juba seda tegemas sellist suuremat ilmutuslikku arusaamist sellest Iisraeli nagu rollist ja see on nagu see, mille suunas me peaksime tööd tegema praegu. Ma kindlasti tahaks ühe asja veel öelda. Kõigi nende negatiivsed asjad, mis on olemas, millest ma mainisin, neid on kaheldamatult puhutud suuremaks. Sinna on tehtud üldistuse ja palju ühesõnaga isegi see olemasolev negatiivne, teda on võimendatud ääretult olulisel viisil. Nii et seda enam on põhjus see, et me anname selle Jumalale õiendada. Ma ütleksin omalt poolt ka positiivse noodi seal lõppu, et tegelikult Iisraeli nii poliitilised liidrid kui ka mitmed vaimulikud liidrid on ära tabanud ja meil käis siin vestlusest läbi ka natuke, et siin on juba seda tunnet ja taju olnud seal hulgas, et evangeelsed kristlased on nende parimad sõbrad, nii nagu Netanyahu on välja öelnud ja ikkagi siin on üsna mitmed gruppid on tekkinud nagu Knesset Christian Allies Caucus ja palvus hommikusöök nagu sa nimetasid võtsime osa ja et Iisraeli poliitilised juhid ja ka mitmed vaimulikud juhid, et nad hoiavad kokku evangeelsete kristlastega aru saades, et me teenime ühte Jumalat ja isegi kui meil on erinevusi, siis neid erinevusi ei maksa võimendada, vaid pigem saame aru, et meil kõige olulisem on see, et me teenime ühte Jumalat ja me saame seda koos teha, meil on samad väärtused, mille ümber me koondume ja tegelikult need aru saamised lõpuks viivadki meid võibolla ka kristlaskonnana sinna, et me teame, kellega kokku hoida isegi vaatamata erinevustele. Kas on sul ka veel üks positiivne noot? Lihtsalt kui sa ütlesid seda, et me teenime sama, üks nüüd laul kõlab, et me ootame sama kuningat, üks Jumal on meil temaga. Üks Jumal on meil. Meil on üks Jumal ja ootame sama kuningat. Mina ütleks nõnda. Ma lõpetaks selle tsitaadiga, mida Paulus kirjutab Rooma kirjas teises peatükis. Tähtab, et sest juut ei ole mitte see, kes on seda välispidi. Ehk siis geneetiliselt või pärimuse või suguvuse kaudu. Ja ka ümberlõikamine
mis teeb, mis on Jumalaga lepingus astumise märgiks, ei ole mitte see, mida tehakse kätega füüsilise ihukallal, vaid juut on see, kes on seda sisemiselt ja see õige ümberlõikamine on südame ümberlõikamine, mida teeb Jumala vaim ja see ei ole mitte inimestest, vaid see on hoopis Jumalast. Ühesõnaga, mul üks sõber kunagi küsis, üks mu kunagine bändikaaslane, et kuule, et kuidas sa juutidesse suhtud? Meil on mingi ansambli kokkutulek ja seal mehed hakkasid natuke napsu võtma ja siis küsis, kuidas sa juutide suhtus? Ma ütlesin, et ma armastan juute, ma armastan Israel, et ma olen ise ka juut. Meil nad läksid silmad suureks ja küsid, kas sa ostsid ennast sisse või? Ja ta tumbas, et ostsid ennast kuidagi juudi mappesse sisse. Ja ma ütlesin talle muidugi, ei, see on õppis, see pole üleüldse nii. Ma natuke seletsin talle seda, aga pärast hakkasin mõtlema, tõepoolest ostsin ennast sisse. Messia verega olen ma ju saanud osaliseks sellest. Ma tõesti olen sisse ostatud, täiesti. Sest ma olen osa saanud millestki, millest mul polnud lootustki osa saada. Ja see, sest et Jumal on annud neile selle ja meil on usu kaudu läbi Kristuse vere ja ülestõusmise osa sellest ja osa pühast vaimust, nii et jah, olen juut ja olen koos, olen üks nendega ja selle tõttu ei ole midagi öelda, me, kui sa oled kogudus, kui sa oled kristlane, siis ei ole varianti, et sa ei ole Iisraeliga üks. Ja see on väga hea lause, millega lõpetada. Jah, me oleme sisse ostetud. Usu läbi oleme sisse ostetud. Aitäh, armas vaataja. Ja ma usun, et ka teil said need teemad natukene selgemaks. Ja aitäh vaatamast. Stuudios oli meil Mart Metsala, Peeter Võsu ja Liidia Hõbesalu. Aitäh tulemast ja me kohtume taas.